Assalamualaikum, salam sejahtera rakan-rakan semua. Selamat datang ke video Uncle. Bagi rakan-rakan yang baru menonton video Uncle seorang wood finisher, iaitu Uncle beri tips dan tutorial tentang kemasyarapan kayu. Okey, episod kali ini Uncle akan cuba bercerita tentang bagaimana kita nak menggunakan spray gun untuk finishing kayu ataupun cat kayu. Spray gun yang biasa digunakan dalam industri perabot. Kita ada dua jenis spray gun. Kita ada jenis suction type, dia menggunakan tabungnya di bawah, iaitu dia suck, dia sedut. Dan kita ada gravity type, dia tabung di atas. Okey, ini suction type ni Uncle akan terangkan dia punya ciri-ciri dia. Okey, sebelum tu akan terangkan dulu dia punya part-parts dalam spray gun. Mula-mula itu cap. Ini cap dia. Ini dia punya tanduk dia, horn dia. Kalau horn dia, kalau kita buat horn dia macam ni, kiri kanan, dia punya pattern dia akan jadi macam ni. Kita akan spray kiri dan kanan. Kalau tanduk dia di atas, atas dan bawah, atas bawah, maka dia punya pattern dia macam ni, iaitu kita spray atas bawah. Lepas tu button yang ni akan memberikan bentuk pattern kita, ada dia kecil atau besar. Kalau kita spray papan yang besar, kita akan buka dia, jadi kita punya pattern dia akan jadi besar. Kalau kita spray macam batang penyapu kecil, pattern kena kecil, kita tutup dia, jadi kita punya pattern akan jadi kecil. Okey, ini dia punya butang yang ni, dia sedut bahan kita. Kalau kita buka, dia akan sedut banyak. Kalau kita buat dia clockwise, dia akan tutup, dia akan sedut sikit. Yang ini kita ada bawah ni butang angin. Kalau kita buat anti-clockwise, dia tutup. Kalau clockwise, dia buka banyak. Ini adalah spray gun saya yang jenis suction. Dia brand Iwata, dan dia HVLP punya gun. Jadi biasa HVLP punya gun, dia punya requirement dia angin biasa 25, yang cantik 25 PSI. Ini kita ada gauge kita. Apabila kita tekan ini, dia akan menunjukkan 25 PSI. Sudah cantik kita punya spray gun. Okey, yang ini bentuk corong ni, dia punya tu. Kalau kita arah depan, biasa kita spray dia di bawah sikit lah. Kita spray di bawah, dia menghala ke bawah. Kalau kita nak menghala ke atas, kita punya ini, jangan kita terbalikkan dia macam ni, di arah macam ni, baru kita spray macam ni. Jadi dia punya ni, dia jatuh di bawah bahagian dia. Untuk mengatakan mana satu lebih bagus, mengatakan suction type ataupun gravity type, terpulang kepada kita punya kemahiran dan kita punya cita rasa. Orang banyak mengatakan ada overspray lebih, tapi kalau kita menggunakan cara yang betul, ia mungkin kurang overspray. Cuma dia punya tabung dia besar, dia ada 1 liter, kita boleh taruh lebih kurang 800 atau 900 ml. Gravity type ni, dia ni hanya ada setengah liter, 500 ml. Kita boleh isi 450 atau 400 ml, tak perlu penuh. Dan dia mudah, dan dia tidak ada corong. Dia gravity, dia jatuh. Dia apabila kita taruh kita punya bahan cat, dia datang di sini, dia ada masuk dalam ni, dia atomize. Dia ringan, dia tak berat. Jadi ini dah sangat popular sekarang. Kalau jenis gravity type, banyak di industri spray kereta, mereka memakaikan jenis gravity type. Yang pentingnya dalam A-cap ni, dia ada lubang. Lubang kiri kanan dekat dia punya tanduk dengan dekat dia punya bawah tu. Jadi lubang ini dia lubang angin, dia membentukkan kita punya pattern tadi tu. Ada yang di sini ada 2 atau 4 lubang.
lubang ni seharusnya dia tidak tersumbat ya. Bagaimana kita nak tahu dia sumbat? Kita tengok di atas, tengok ada cahaya ya. Kalau dia tersumbat, kita tidak akan dapat semburan yang cantik ya. Dia akan spatter, dia akan keluar seperti macam batuk ya. Jadi kita hendaklah cuci lubang ni ya. Ambil jarum ya, kita cuci kalau dia tersumbat ya. Kemudian ini ada nozzle ya. Nozzle ini penting ya. Biasanya ke nozzle 1.0 hingga 2.5 mm ya. Biasanya kalau kita spray bahan undercoat lebih baik kita menggunakan 1.8 mm ataupun 2.0 mm. Saya lebih suka kalau sila saya menggunakan 2.0 mm ya. Supaya dia besar sikit, so nozzle ni mungkin senang kita maintain, dia tak tersumbat ya. Bagi top coat yang digalakkan adalah 1.5 hingga 1.8 mm nozzle ya. Kalau saya suka 1.8 ya, besar sikit ya. Apabila kita sudah habis menggunakan spray gun, adalah kita maintain ya. Jadi cara kita maintain spray gun tu, buka air cap ya, kita bersih. Kita rendam dalam tiner, buka nozzle ya. Lepas ni suction punya button, dalam dia ada spring. Kemudian kita cabut kita punya needle dia, dan kita cuci ya, dengan brush. Nah, kita rendam dalam tiner, kita cuci. Kalau dia tersumbat, dia mungkin tidak akan mengeluarkan semburan dengan cantik ya. Jadi kita kena check lubang tu bersih ya. Lagi satu yang banyak orang terlepas pandang ya, setiap spray gun ada lubang di bawah ni ya. Ini lubang atmospheric ya. Setiap spray gun ada lubang di sini ya. Dan dia kalau dia tersumbat, semburan pun mungkin tidak akan cantik ataupun tidak akan keluar. Ini jenis suction. Setiap spray gun suction ada lubang di sini ya. Kalau jenis yang gravity ya, dia punya lubang ada, dia punya ditabung ya, penutup tabung dia. Ada penutup dari situ. Kalau ini pun tersumbat, maka tidak akan dapat menghasilkan semburan ya. Jadi kita pastikan lubang ni jangan tersumbat ya. Lubang di situ lubang dari dalam air cap ataupun lubang di dalam itu nozzle kita kena pastikan dia bersih ya. Okey, setelah semuanya siap sedia, kita hendaklah praktis dulu. Kalau kita seorang yang baru menggunakan spray gun, kita praktis dulu menggunakan air ya. Kita praktis bagaimana dia membentukkan pattern ya. Bagaimana kita hendak rasa selesa dengan spray gun, kita praktis dulu menggunakan air ya. Selepas kita ready, kita jangan lupa menggunakan mask ya, ataupun respirator yang sesuai ya. Menggunakan mask atau respirator yang sesuai ya. Dan jikalau anda telah bersedia, maka teruslah berlatih menumpukan spray gun dan jangan takut ya. Dan kita hendaklah rasa selesa menggunakan spray gun, kerana ia akan buat kerja kita lebih mudah dan cepat ya. Sekian dan selamat mencuba ya. Jika anda suka video ini, tekanlah butang subscribe, like dan loceng untuk notifikasi. Terima kasih.